Bakunzi ba televiziyo Isanganiro ndabaramukije kaze mu makuru yo kuri no wa kabiri twabateguriye akaza kubagizwe na zino ngingo nkuru zikurikira mu gisata c'imigenderanire ibihugu vy'u Burundi na Kenya ngo bigiye gushira mu ngiro amasezerano yo gufashanya bikaba vyashikirijwe na ambassadeur Daniel Waisiko aserukira igihugu ca Kenya mu Burundi mu mubonano yahawe n'umushikiranganje wa mbere Alain Guillaume Bunyoni mu gisata c'inyubako naho abakozi bubaka umuserege uri kwibarabara ry'igihugu nimero 1 ngo ntibagishoboye kwirihira amazu babamwo n'amashure y'abana bitewe ku kutabona agahembo kabo haraciye ukwezi n'igice nkuko muza kubikurikira muri ano makuru muraza gukurikirana no mu gisata cyo guhanahana amakuru zimwe mu ntambamyi abamenye abakora uwo mwuga bahura nazo mu mwanya muto idonido ryano makuru. Ndase kwa ikaze muri ano makuru tuyahere mu gisata c'imigenderanire igihugu ca Kenya ngo kigiye gusimbataza imigenderanire yaco no Burundi vyashikirijwe n'userukira ico gihugu hano mu Burundi mu gihe habwa umubonano n'umushikiranganje wa mbere Alain Guillaume Bunyoni ambassadeur Daniel Waisiko akamenyesha ko bagiye gushira mu ngiro amasezerano yo gufashanya hagati y'ivyo bihugu bibiri tumukurikire ahasubirwamwo na mugenzi wacu Arthur Kavabushi. Wari umubonano ngirakamaro aho twavuganye ugutsimbataza imigenderanire hagati y'u Burundi na Kenya mu bisata nk'ubutunzi iterambere mu vy'ubudandaji mu vy'ingenzi hamwe n'imigenderanire. Iruhande y'ivyo hari no gukomeza imigenderanire hagati y'abarundi n'abanyakenya. Twaganiriye kandi n'ibijanye no gufashanya hagati y'u Burundi na Kenya nkuko ivyo bihugu bihurikiye mu muryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko hamwe n'umuryango w'akarere k'ibiyaga bigari hamwe no mu muryango wa Afrika ndetse n'umuryango mpuzamakungu ONU. Twaganiriye kandi n'ibijanye n'imigenderanire hagati y'u Burundi na Kenya no kuraba kwa amasezerano yashizwe ko umukono ashigwa mu ngiro neza hamwe no gukorera mu bindi bisata hamwe no gushira umukono ku masezerano ajanye n'ivyo bisata. Umushikiranganje wa mbere Alain Guillaume Bunyoni akaba kandi yakiriye n'userukira igihugu c'Ubufaransa mu Burundi ambassadeur Stéphane Ganberg umuvugizi w'umushikiranganje wa mbere akaba yavuze ko Ubufaransa bugiye kubandanya bushigikira ibisata vy'ubuvuzi n'indero. Alain Guillaume Bunyoni yongeye gusaba userukira Ubufaransa mu Burundi guhimiriza abanyamitahe b'abanyamahanga kuzana imitahe yabo mu Burundi. Tuve mu gisata c'imigenderanire tuje mu gisata c'inyubako aho abakozi bubaka umuserege uri kwibarabara ry'igihugu inimero 1 Bujumbura Bugarama bahagaritse akazi kabo kuva kuri uyu wa mbere abo bahawe akazi n'ikigo c'amabarabara mu Burundi ARB bavuga ko haheze ukwezi n'igice badahembwa mu gihe amasezerano bari bafitaniye avuga ko bahembwa burindwi zibiri basigura ko uko kudahembwa gutuma badashobora kuriha amazu babamwo eka mbere no kurihira abana amashure bagasaba ababijejwe kubatunganiriza maze babone kubandanya akazi. Inkuru tubaza Jerome Hakizimana. Abakozi bo ku munsi b'ikigo kijejwe amabarabara mu Burundi ARB bubaka uwo muserege mubona kwibarabara ry'igihugu nimero 1 nibo bahagaritse ibikorwa kuva kuri uyu wa mbere. Imvo nkuko babivuga ngo nuko bamaze ukwezi n'igice batarahembwa mu gihe amasezerano bafise avuga ko bahembwa buri kwindwi zibiri ziheze. Ivyo rero ngo bigatuma bagira ingorane zitari nke harimo kudashobora kuriha inzu babamwo, kugura ibikoresho by'abanyeshure kuba bafise ubona ko ari no mu ntango z'umwaka w'ishure, kuriha amadeni bafashe mu mashira hamwe yo kuziganya no kuguranana ayo bafise mu buriro bitura bari kubikorwa n'izindi. Ubwabo ngo ntibatahura igituma haca umwanya ungana gutyo batarahembwa mu gihe leta iba yarategekanije uburyo bw'ivyo bikorwa. Ingaruka z'iryo teba guhembwa zikora ku batari bake.
umwe mu bafise inzu y'uburiro ahafungurira abagera kuri 80 amenyesha ko abishyuza amafaranga arenga gati 550 ivyatumye akazi kiwe gahungabana akanatakaza icizere kubo yatora ko ibifungurwa ateka ku ideni nawe abemeza ko azoba ari inyuma y'indwi zibiri bose bagasaba ko abo bakora kuri uwo muserege wo kwibarabara ry'igihugu nimero 1 botunganirizwa nubwo biruko abo bakozi bemeza ko bahembwe biteguriye kubandanya ibikorwa ni mu gihe abakora umuserege uva muri quartier uw'interekwa muri zone Gihosha umanuka kuri iryo barabara ry'igihugu nimero 1 bahawe akazi na Obuha bo ibikorwa bibandanya bakanamenyesha ko tangorane yo guhembwa bafitaniye na Obuha. Mu kigo kijejwe amabarabara mu Burundi ARB basigura ko habaye ikibazo cyo gushikirwa n'uburyo Izere Divine ajejwe kumenyesha makuru muri ARB akabahumuriza abiziza ko ico kibazo kizoba catorewe inyishu mu mpera zinondwi. Reka no makuru tuyabandanirize mu gisata cyo guhanahana amakuru. Bamwe mu bamenyesha makuru bakorera mu Burundi bamenyesha ko batoroherezwa na bamwe mu bavugizi b'inzego za leta mu kuronka amakuru atandukanye ajanye n'ibikorwa birangurwa na leta bagasaba abashikiranganji n'umukuru w'igihugu guhimiriza abafise akageso ko kwimana amakuru kugira bahindure ingendo babishikirije kuri no wa kabiri mu gihe amakungu yahimbaza umunsi wahariwe uburenganzira bwo kuronka amakuru tubakurikire. Bavuga yuko ivyo gushikira inkuru muri uyu mugabo wacu wo kumenyesha amakuru ntivyoroshe cyane ntivyifashe neza nkuko twari tubikeneye kuko ugiye kurondera inkuru dufatiye nko ku nzego zo hejuru ugiye nko mavugizi b'inzego z'igihugu b'inzego z'ubushikiranganje butandukanye benshi batangwa gusaba ngo manza bandika makete manza usabe uruhusha ministre kandi bwari uburenganzira bwacu gushobora kumenya ibiriko bivugirwa hirya no hino kugira ngo dushobore kubimenyesha abanyagihugu badukurikirana. Iruhande y'ivyo no mu banyagihugu ubu ntibicoroshe cyane swari wese aguha amakuru abadukurira cyane cyane duhereye ku mukuru w'igihugu batera kamo bahereye ku nzego zitandukanye ku bushikiranganje butandukanye kuva hejuru gushika hasi babwire yuko abamenyesha makuru sabansi gutanga amakuru nta kibi kirimo. Ugereranije n'imyaka yaheze hariho akarusho runaka twashikiri kuko uko badufata kera suku bimeze nkuko mukuru w'igihugu yabivuze yuko atagihugu cobaho atamumenyesha makuru twomusaba ko yobandanya ahimiriza ubushikiranganje butandukanye yuko abamenyesha makuru basigaye muri iki gihugu bariho kugira ngo bamenyeshe abanyagihugu ibiriko biraba ndetse n'abari hanze bamenye ibiriko biraba mu gihugu bisigura yuko batubonye turiko turashaka kumenyesha inkuru tutari ngaha kugira ngo twononere igihugu cacu. Mu Burundi haracyari agahaze kugira abamenyesha makuru bashikire ahantu inkuru iri kuko kenshi hari igisanga kugira ushikire novuga kuri terrain kugira nk'amakuru bigusaba ko ushikire abajeje intwaro ushikira abategetsi abo bategetsi nabo rimwe na rimwe hariyo bamwe muri bo batahura ko mumenyesha makuru afise uburenganzira bwo gukora hakaba nabandi baca bamera nk'intambamyi kugira umenyesha makuru ashikire inkuru kandi abona ko ari uburenganzira bwiwe kandi akabona ko n'abanyagihugu bakwiye kuronka ayo makuru. Leta kujya ku mwibwirizwa shingiro handitswe yuko ari ubwigenge bwo gushikiza amakuru nuko abategetsi batobera intambamyi umwuga wo kumenyesha amakuru mu Burundi kugira umenyesha amakuru agiye kurondera inkuru ashobore kwishikira mu buryo butagoranye cyane. Tuje mu ntara ya Rumonge ingingo yafashwe yo kwandikisha ubwato bwose bwinjiye kuroba mu kiyaga Tanganyika ngo ifasha kumenya abinjira mu mazi mu ntumbero yo gukingira umutekano nkuko vyemezwa na buramatari w'iyo ntara hamwe n'abarovyi nabo nyene ubwabo ubu ngo nta ukigira ingorane mu mazi ngo bayobegwe umuryango wiwe. Reka iyo nkuru tuyibaze Francine ndiho kubgayo.
Kumweha w'uburovyi wa Rumonge abo barovyi bariko bitegura kugira binjire mu mazi ariko imbere ya vyose babanza kwiyandikisha ku gisirikare gikorera aho mu mazi. Abarovyi batubwira ko berekana ibibaranga uko baba bajanye muri ubwo bwato akenshi buba burimwo abari hagati ya 6 n'8. Ubwato bwenga zaduca hariya ku gisirikare bakadukontorora ari ibintu bita amabazi twaguze ari kwifoto hakabako n'izina giwawe ayo matumaze guhisasumisa byose tuvuga inimero bakaturaba cyatubandanye no mu gatondo bigenda uko nyene duca kuri marine tukaya tumanuka ku musenyi hari abandi basoda bari ku musenyi tuyihezeze tutatuza aho tuba umubosi muba mukorera abafise urutonde rw'abarovyi biwe akoresha hariya cabatanga akasitanga ni nomero ya kijya gipe amaze gutanga ijya nomero ya kijya gipe mwebwe mucamugenda muvuga ijya nomero ya kijya gipe hanyuma usice hajya bakaca baraba kuri rwa rutonde ko muri ko kijya gipe gikorera hajya hanyuma ukeneye no kuyamisha ukagenda ugatanga raporo zengoma nka mamire mundi mweha bakavuga ati transfer ngiyi uragiye mu mweha hariya barakwakira iyindi komite bibizezwe gutagifise ntohonyora ku munsi razi mugende utange raporo. Iyo ngingo ngwiramaze umwaka ifashwe nkuko bisigurwa na buramatari w'intara ya Rumonge. Consolateur Nitunga akavuga ko yafashwe ku mvo z'umutekano inyuma yaho inkozi z'ikibi ziteye abanyagihugu ziciye mu kiyaga. Byarashitse mu mwaka uheze mu 8 ibintu biracangana turategwa n'abantu baje bava baciye mu mazi niho vyavuye byose baca mu mazi bararengana baraduga mu misozi bagenda kwarika iyo hejuru muri kariya gace ka Burambi ka komine Burambi Maramvya hanyuma abo bantu kugenda bagiye batwiciye abantu bashika 11 burya iyo umuntu avunitse aca amenya ngena cumbagira murabizi twarafashe izo ngingo leta yarafashe ingingo kugira ngo tumenye abakorera muri ry'amazi. Userukira imbere y'amategeko urunani rw'abarovyi n'abadandaza amafi mu Burundi arashimishwa n'iyo ngingo. Gabriel Butoyi akavuga ko ubakajagari kagabanutse mu kiyaga. Ubu turamenya neza atagukekeranya abagiye mu mazi n'abavuyeyo. N'igihe tubonye yuko ari ubwa hariho uwo tutabona ataje kandi yinjiriye hano tuca turondera kumyeha kuko kumyeha hariho ukuntu tuvugana turatume turondera uyo murovyi iyo yagiye iki kintu cyo gukontorogwa kuno mubona novuga nti byaratumye habaho kumenya neza uruza n'uruza gukontorora uruza n'uruza rw'abarovyi mu mazi kuko kera hariho abarovyi bibe gito wasanga baduze mu mazi kuroba bukeye bakagera muri Kongo bakamarayo 2 bakamarayo 3 niyo bagarutse ntitubimenye ivyo kandi byaragabanije nibi bintu by'abagizi ba nabi usanga bakoresha amato bakigira ngo nabarovyi mugabo atarabarovyi usanga arabagizi ba nabi ivyo rero byaragabanutse ku rugero rutari ruto. Abarovyi bategerezwa kwisuzumisha aho kuri uwo mweha wa Rumonge baharugwa mu gihumbi bariyemerera kubahiriza ayo mategeko bakanishimira ko ubu n'ubusuma bwagabanutse mu mazi. Ni kuri iyo nkuru duciye dusozera amakuru y'ikirundi twari twabateguriye ndabashimiye ko namwabanye natwe ibihe byiza na televiziyo y'Isanganiro.